Ils ont dit que ses mains pouvaient transformer n'importe quelle fille en reine, mais ils ne savaient pas que chaque coiffure qu'elle a fait a volé une âme. La nuit était tombée sur Oquendo, lourde et étouffante. Le vent s'était levé, faisant danser les palmes des cocotiers comme des silhouettes inquiétantes. Dans sa petite maison de terre cuite, Nayoba se tenait assise sur le sol, les genoux serrés contre elle, entourée de sa propre chevelure, étalée autour comme une mer sombre. Elle avait essayé de dormir, mais elle n'y arrivait plus. Ses cheveux bougeaient d'eux-mêmes. Elle sentait leur poids sur ses épaules, comme une main étrangère qui ne voulait plus la lâcher. Une mèche glissait lentement sur son bras. Une autre s'enroulait autour de sa cheville. « Arrêtez !» souffla-t-elle d'une voix tremblante. Mais les mèches continuaient. Doucement, insidieusement. Elles s'enroulèrent autour de sa taille, puis montèrent lentement jusqu'à sa gorge. Nayoba se mit à haleter. Elle tira dessus de toutes ses forces, mais plus elle résistait, plus elle serrait. Son propre souffle était en train de lui échapper. Soudain, la voix résonna dans sa tête, plus claire que jamais. « Ce ne sont pas tes cheveux, Nayoba, c'est toi qui leur appartiens. » Les mèches desserrèrent lentement leur étreinte, comme satisfaites de lui rappeler leur pouvoir. Elle s'effondra, les larmes aux yeux, haletante. Ses mains tremblaient. Elle n'était plus seulement prisonnière de son secret. Elle était prisonnière de sa propre beauté. Le lendemain, elle tenta de couper une partie de sa chevelure. Elle prit un couteau, approcha une mèche de ses doigts et, au moment où le métal toucha les fibres sombres, la douleur explosa dans tout son corps. Pas sur sa tête, dans son cœur. Comme si on lui arrachait quelque chose de vivant. La mèche se referma d'elle-même sur le couteau et la repoussa violemment. Nayoba recula en hurlant. Ses cheveux vibraient. Oui, ils vibraient comme une bête en colère. Elle tomba à genoux. Ses larmes coulaient sans retenue. « Laisse-moi, s'il te plaît », murmura-t-elle. Mais la voix répondit, calme et tranchante. « Tu es à moi depuis la première tresse. Et maintenant, tu ne peux plus fuir. » À partir de ce jour, Nayoba ne dormait plus vraiment. Elle vivait dans une maison où sa propre chevelure la suivait comme une ombre collée à sa peau. Elle n'était plus une simple tresseuse. Elle était devenue la prisonnière de ce qu'elle avait créé. Dehors, le village murmurait son nom comme on murmure celui d'un malheur. Et dans l'ombre, Nayoba comprit que si elle ne faisait rien, ce pouvoir finirait par la consumer entièrement. Le soleil d'Oquendo semblait lui aussi s'être affaibli. Depuis des semaines, le marché n'était plus le même. Des filles aux regards vides, des femmes aux foulards serrés sur leurs têtes dégarnies, des hommes qui parlaient de Nayoba comme on parle d'un mal qui rôde.